ciągu ostatnich lat znalazło się kilka tak odważnych koncernów motoryzacyjnych, że powiedziały: my kończymy z rozwijaniem silników spalinowych i jedziemy teraz drogą elektryfikacji. No i pojechały. I się przejechały. Przejechały się do tego stopnia, że dzisiaj przepraszają się na powrót z silnikami benzynowymi. Wśród tych marek jest na przykład Porsche, które najwyraźniej nie jest zachwycone sprzedażą swojego najnowszego elektrycznego Macana i Taycana, bo powiedziało otwarcie, że nadal będzie rozwijało motory spalinowe. Wśród tych marek jest też Mini, które już dawno miało być elektryczne, a nadal smrodzi i hałasuje. I wśród tych marek jest też Volvo, które kilka tygodni temu powiedziało: no za wcześnie się jednak na tą elektryfikację chcieliśmy przygotować. I to do tego stopnia się przyznało, że nie za bardzo wierzy w sukces swojego najnowszego elektrycznego EX90. Tak bardzo nie wierzy, że na szybko, chybcikiem postanowiło stworzyć mu spalinową konkurencję. Czyli wewnętrzny konkurent Volvo dla EX90. Nowe XC90. Nowe stare w zasadzie. Nowego XC90 miało nie być. Miało je zastąpić właśnie elektryczne EX90, które już pojawiło się na rynku. Ale patrząc na to, co się dzieje w motoryzacji i że wcale nie jest takie pewne jeszcze wprowadzenie przymusowej elektryfikacji od 1935 roku, patrząc na statystyki sprzedaży elektryków, Volvo stwierdziło: nie no, jednak tą XC90 jeszcze trochę pociągniemy. Tylko głupotą byłoby wydawać kilkaset milionów albo nawet miliardów euro na stworzenie całkowicie nowego modelu. Dlatego komunikują to 11-letnie auto, bo zostało zaprezentowane w 2014 roku, jako nowe, bo trochę rzeczy w nim zmieniono. Płyta pozostała absolutnie ta sama. To jest ciągle płyta, platforma SPA, dokładnie taka jak w poprzedniku produkowanym od 2014 roku. Więc rozstaw osi jest tutaj dokładnie taki sam jak w poprzedniku, 298,4 mm. Na długość auto urosło o 3 mm, na szerokość o 8 mm, a na wysokość o 3 mm. A wszystkie te różnice wynikają z tego, że przeprojektowano na przykład delikatnie przedni zderzak. Ma teraz bardzo ładną atrapę chłodnicy, naprawdę śliczną. Tutaj ma w jedną stronę skierowane te linie, tutaj w drugą stronę fajnie wkomponowany znaczek, wygląda rewelacyjnie. Nadal mamy dużo chromowanych elementów, pojawiły się zupełnie nowe reflektory, one już inaczej wyglądają, natomiast jak staniecie sobie z boku, to ten samochód ma dokładnie taką samą bryłę jak Volvo od 2014 roku. Nawet klamki mamy identyczne, choć teraz jest moda na robienie takich wysuwanych, to Volvo stwierdziło, że nadal ma to być ta klamka, którą zaprojektowali 40 lat temu, żeby jak strażak przyjdzie otworzyć drzwi, to żeby w rękawicy mógł włożyć tak, szarpnąć i otworzyć. Z tyłu zmieniło się jeszcze mniej. Lampy mają dokładnie taki sam kształt, są jakby trochę bardziej przydymione i wypełnienie ich delikatnie się zmieniło. To wszystko. Klapa bagażnika identyczna, wszystkie przetłoczenia, napisy, tylna szyba. Jest wszystko takie samo jak było w XC90 tej, która jeszcze była kilka miesięcy temu na rynku i jest starą XC90, bo ta jest nowa. To, co się w zderzaku zmieniło, to nie, cały zderzak to byłoby za dużo zmian i za dużo kosztów. Zmienił się ten pasek tutaj na dole. W poprzedniku mieliśmy atrapy udające wydech, coś czego nie lubimy. No więc teraz nie mamy tych atrap wydechu. Wydech jest tam głęboko gdzieś schowany i niewidoczny. I to jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o zmiany stylistyczne. Natomiast zmian takich ukrytych jest troszkę więcej, bo na przykład zmodyfikowano zawieszenie. Zmodyfikowano tutaj w nim i wahacze, i w standardowej wersji zmodyfikowano amortyzatory. I jaki będzie miało to wpływ na jazdę, to opowiemy sobie potem. Natomiast w naszej wersji jest opcjonalna pneumatyka, 12 000 złotych i pneumatykę macie i z przodu, i z tyłu. Ta pneumatyka na przykład obniża Wam o 2 cm samochód w momencie, kiedy wsiadacie albo wysiadacie. Natomiast jak wjedziecie w teren, to tryb offroadowy dodatkowo cały samochód podnosi o 4 cm. Oprócz tego, że podobno poprawiono zachowanie zawieszenia i układu kierowniczego, to również poprawiono wyciszenie całego samochodu. Boczne szyby są podwójnie klejone, ale oprócz tego jest też więcej materiałów wygłuszeniowych i tutaj w grodzie oddzielającej silnik od wnętrza, i w drzwiach, i w nadkolach. Natomiast jeżeli chodzi o gamę silnikową, to na polskim rynku ograniczono ją do 2 napędów. Pierwszy to jest
poczciwy B5, który ma tam 250 parę koni mechanicznych i to jest benzyniak z technologią MHEV. Natomiast w przypadku naszego egzemplarza, o tutaj jest żółte, mamy coś zgoła innego, ponieważ mamy wersję T8, a to oznacza połączenie tego silnika dwulitrowego, czterocylindrowego aluminiowym bloku, tylko w wydaniu 310-konnym z silnikiem elektrycznym. Silnik elektryczny ma tych koni 145. I co ciekawe, tutaj i moment obrotowy, i moc tych silników Volvo łączy ze sobą. To nie jest moc systemowa, tylko po prostu dodaje do siebie tę moc. I wychodzi łącznie 455 koni mechanicznych i 709 Nm. A dlaczego łączy tę moc, a nie na przykład jak w Lexusach czy w Toyotach podaje moc systemową i nigdy to nie jest taka moc, jaka wynikałaby z sumy silników elektrycznych i spalinowych? Ano dlatego, że trochę w tym pchewie Volvo inaczej rozwiązano ten napęd. Mianowicie usunięto cały wał napędowy, ten taki klasyczny z silnika spalinowego i teraz tutaj za napęd przodu odpowiada wyłącznie silnik spalinowy, natomiast za napęd tylnej osi odpowiada wyłącznie silnik elektryczny, ten 145-konny. Więc efekt jest taki, że jak jedziecie w trybie elektrycznym, to macie pierwsze w historii tylnonapędowe Volvo XC90. A w miejscu wału wmontowano baterię. Akumulator o pojemności 18,8 kWh brutto, taka użyteczna do jazdy na co dzień to jest prawie 15 kWh i to ma zagwarantować zasięg pomiędzy 70 a 80 km, zależnie czy jest to jazda mieszana, czy jazda po mieście. Ale w takich warunkach jak dzisiaj mamy, gdzie chodzi o ogrzewanie, gdzie jest zimno, gdzie trzeba dogrzać tę baterię i cały ten system napędu, no to ten zasięg taki realny to bardziej 50-60 km jazdy. Ładować się to ładuje tutaj. Jak macie siłę, to w 3 godziny bateria jest pełna. Jak siły nie macie, to 7 godzin i ciągniecie prąd ze zwykłego gniazdka 230 V. I jeden i drugi parametr są całkiem przyzwoite, bo przecież zazwyczaj plugina podłączacie w nocy, nie ładujecie go na szybkich ładowarkach. Przynajmniej przy takim zasięgu. Jakbyśmy mieli plugina, tak jak niektóre chińskie mają po 150-200 km zasięgu, no to już fajnie, jeżeli mają CCS-a albo mocniejsze takie ładowanie, przynajmniej te 22 kW, gdzie jesteście w stanie baterię napełnić szybciej. Istotne przy tym pchewie jest to, że nie ograniczył on ani trochę zbiornika paliwa, bo mamy 70 litrów, 71 dokładnie, i nie ograniczył też ten pchew pojemności bagażnika. Na przykład w najnowszym Volkswagenie Tayronie jest tak, że występuje on w wersji 5-osobowej i 7-osobowej, ale pchewa nie zamówicie w wersji 7-osobowej, bo umieszczono tam akumulator. A tutaj w związku z tym, że ten akumulator pojawił się tam, gdzie wcześniej był wał, czyli jest pociągnięty tak jakby takim paskiem w tym kierunku, to zakończył się gdzieś tam na fotelach i bagażnik pozostał w pchewie taki sam jak w spalinówce, czyli 680 litrów i dodatkowo już standardowo XC90 jest 7-osobowe. 680 litrów tej pojemności mamy tutaj w takim położeniu. Do dachu jest podobno już tam 970 litrów. I zobaczmy teraz, jak będziemy w stanie tutaj tę przestrzeń zagospodarować faktycznie walizkami. Tylna kanapa, jeszcze sprawdzę, to potwierdzę. Tylna kanapa jest przesuwana, ale teraz mamy wszystkie fotele maksymalnie odsunięte do tyłu, bo przecież jak się pakujecie do bagażnika, to teraz tak. No mamy tutaj roletę, więc pod nią w ten sposób walizki nam nie wejdą. W niewielu samochodach zdarza się, że wchodzą. Tutaj nie ma takiej możliwości, ale za to ten bagażnik jest na tyle długi, że zobaczcie, jak nawet włożę tak tutaj te dwie walizki, to jeszcze mam miejsce tu. Więc pytanie, można to, w ten sposób, już tego miejsca jest trochę mniej, ale wówczas na przykład wrzucamy sobie tutaj jeszcze kabinóweczki. Raz, dwa i nadal jeszcze mamy sporo miejsca, więc można pokombinować, jakby to zrobić. Tak. O, to wtedy na przykład tu nam, no petarda, to wejdą 3 duże walizki. Zaraz zobaczycie, już mam na to chytry plan. Tak, a nie, bo wtedy rolety nie zasłonię. Ale taka już wejdzie, taka już tutaj wejdzie. Jeszcze 2 tutaj byśmy zmieścili, ale nie mamy 2. No zobaczmy, czy to się domknie w ten sposób. No jak się nie domknie, jak się domknie. No, więc jest lepiej niż dobrze.
A najlepiej to się robi, jak się wyjmie roletkę. O! Szeroki otwór, więc łatwo można to wyjąć. I teraz patrz na co się dzieje. Raz. I dwa. Tamten fotel ma mocno oparcie pochylone. 3. 4. 5. 3 duże, 2 kabinówki. Ile tutaj jeszcze mamy miejsca na zagospodarowanie tej przestrzeni. A jak wasze dzieci nie mają nóżek albo nie przeszkadza im dyskomfort w dłuższej podróży, to tu jeszcze oprócz 3 walizek i 2 mniejszych możecie psa przewieźć. To ja teraz mam tylko takie pytanie, jak szokująco będzie dużo miejsca w 3. rzędzie siedzeń. Ale zanim jeszcze tam usiądziemy, to tradycyjnie 1 haczyk. 2 haczyk tutaj, pasy bezpieczeństwa dla 3. rzędu siedzeń, gniazdo zapalniczki, pas mocujący apteczkę, tu 1 kuwetka, 2 kuwetki nie ma, no i o, taka półeczka, gdzie możecie coś powiesić, gdzie możecie coś przymocować, gdzie możecie oddzielić główny bagaż od jakiegoś drobniejszego, żeby się nie przemieszczał, a tam pod spodem jeszcze miejsce na kable, więc nie będą walały się po bagażniku. Fajnie, ładnie, praktycznie. W dodatku na przykład trójkąt, o, schowano tu, żeby też się nie walał po bagażniku. Wadą tylnego rzędu jest to, że musicie go manualnie. Oż ty kurna, o, to nieładnie tu coś zawadziliśmy i coś chrupnęło delikatnie, zobaczcie, zamiast wejść tam pod spód. Ale już się zrobił. I powiem wam, że tu jest nadal spory kawałek bagażnika. Ponad 300 litrów, tak pisze Volvo. Lepiej będzie zdecydowanie zagospodarować go miękkimi torbami, a to z tego względu, że zobaczcie, dosyć są mocno pochylone te oparcia, żeby zapewnić względny komfort. I tam się robi taka przestrzeń. Nie, tak nie wejdzie, bo zobaczcie, już zasłania nam tu w tym miejscu. Ale i tak jest całkiem nieźle, bo zobaczcie, 1 duża walizka, kabinówy 2. No nie będziemy męczyli, rysowali, ale z tą 1 na spokojnie nam się to zamknie, taką dużą. Tu jeszcze jest miejsce, jak widać. W ogóle bez najmniejszego problemu. A takich kabinówek to tutaj zmieścicie 1, 2, tu kolejne 2 to razem 4. No i na upartego myślę jeszcze coś na nie można byłoby ułożyć. Jeszcze tutaj też trochę przestrzeni. No mówię, z miękkimi torbami będzie dużo łatwiej zagospodarować tę przestrzeń, ale jest naprawdę nieźle jak na samochód 7-miejscowy, jak na suwa, który nie ma nawet 5 metrów długości. W wielu tych suwach 7-osobowych jest tak, że za 3. rzędem siedzeń wrzucicie sobie 2 plecaczki i już nic więcej. A tutaj jeszcze trochę miejsca na bagaże naprawdę zostaje. No dobrze. Kanapę mamy teraz maksymalnie przesuniętą do tyłu, żeby ktoś, kto siedzi tutaj, mógł siedzieć wygodnie. Miejsce na nogi jest, może spektakularnie dużo go nie ma, ale jest naprawdę przyzwoicie. Nad głową też jest, gdybyśmy nie mieli szklanego dachu. Niestety jest seryjny w tej wersji, którą mamy. Nie można z niego zrezygnować. Ale gdybyśmy go nie mieli, to miejsca nad głową byłoby jeszcze więcej. Na szczęście mogę sobie pochylić oparcie do tyłu. Fajne jest to, że zobaczcie, jednocześnie jak pochylam oparcie, to jakby wydłużało się delikatnie siedzisko. Uwaga! O, widzicie? Ono też pracuje, więc pozycja jest naprawdę mega wygodna, jak sobie tak siedzę i jak jestem tak pochylony. No na kolana mówię, ciut może więcej mogłoby być tego miejsca, ale jak weźmiecie takie osoby do 1,80 m, to naprawdę nie będą absolutnie narzekały na to, jakim tutaj jest. To teraz mogę sobie usiąść z tyłu, a wy sobie zobaczycie, jak to z tyłu wygląda. Jak się wsiada do tyłu? Tutaj trzeba to pociągnąć. O, i wtedy ten fotel odjeżdża i nawet całkiem sensowne wejście wtedy powstaje. Cyk, cyk. Jestem. O Jezu. Tu maksymalnie do tyłu. Zaskakująco sporo miejsca nad głową. Natomiast no niestety mało tutaj na te kolana. W momencie, kiedy jest przesunięte to wszystko maksymalnie do tyłu, no to idealnie nie jest. Trzeba byłoby, moim zdaniem jeszcze zrobiłem jeden błąd, czyli pochyliłem to oparcie i go już teraz nie odchylę. A jak tak zrobię? Gdzie to jest? Oj, o kurna,
Udało się coś zrobić, że jest mi wygodniej. Czyli trochę wyprostowałem teraz to oparcie i naprawdę jest lepiej. Proszę, teraz mam tyle miejsca na nogi, a przypominam, ten fotel jest maksymalnie przesunięty do tyłu, ale nie ma maksymalnie pochylonego do tyłu oparcia. Czyli osoba jadąca przede mną nie będzie mogła leżeć sobie totalnie w spoczynkowej pozycji, ale i tak będzie miała wygodnie, a ja mam miejsce na nogi i nad głową, tak jak wspomniałem, też naprawdę jest nieźle. Szczerze, kurde, szok, że w samochodzie, który nie ma 5 metrów długości, wygospodarowano naprawdę przyzwoity trzeci rząd i jeszcze bagażnik całkiem przyzwoity tam z tyłu. Więc jestem zaskoczony, szczególnie, że zazwyczaj ten trzeci rząd oznacza tyle, że siedzicie prawie na podłodze i wbijacie zęby w kolana. A tutaj, no owszem, no nie mam super komfortowej, wygodnej ekstra pozycji, ale jakbyśmy tu posadzili dzieciaka, to zazwyczaj dzieci jeżdżą w tym trzecim rzędzie, to będzie petarda dla niego. To w ogóle będzie zachwycony i będzie mógł jechać na drugi koniec świata, bo będzie miał tutaj absolutnie wszystko, co potrzeba, jeżeli chodzi o przestrzeń, bo nie będzie miał na przykład dostępu do ładowarki jakiejkolwiek, czy to zwykłego USB, czy USB-C, bo nic takiego się tutaj nie znalazło, pozostaje mu wtedy taką ładowarkę do zapalniczki włożyć tam w bagażniku i przeciągnąć tutaj kabel. Szkoda, ale już ma na przykład nawiewy, tutaj dzieciaki jak będą siedziały, to mają uchwyty na kubki i mają podłokietniki z małym schowkiem, ale wszystko to jest z plastiku zrobione takiego twardego, więc raczej trzymanie łokcia odpada, bo łokieć odpadnie po jakimś czasie i po dłuższej chwili. To jeszcze na chwilę wracam krótką tutaj. Przesunięte do tyłu, bo chcę Wam pokazać tak, że nieładnie w niektórych miejscach już wygląda skóra, choć samochód jest nowy. Szczególnie na tym środkowym siedzisku. Moim zdaniem wynika to z tego, że ktoś używał tego tutaj dosyć sporo, czyli takiego podwyższenia dla starszych trochę dzieciaków, które w foteliku już nie muszą jeździć, mogą się zapinać 3-punktowym pasem, no ale poskutkowało to tym, że nieładnie się tutaj pomarszczyła ta skóra, no i w takich niektórych elementach też tutaj to widać. Dużo lepiej wygląda ta z przodu na fotelach, bo ona jest perforowana, to za chwilę Wam pokażę, ale ta gładka, no niestety idealnie nie jest. Nawet zobaczcie, to jest super. Fajnie, że mamy te siedzenia w proporcjach 40, 20, 40, bo to oznacza, że możemy dłuższe przedmioty sobie tutaj przewieźć, grabie, łopaty, jakiś sprzęt ogrodniczy i też się pochyla oparcie. Jest podłokietnik kijowy. Po pierwsze takie płyciutkie, ma uchwyty na kubki, tudzież na butelki. W dodatku nie ma zbyt dużo tutaj takiej powierzchni, gdzie możecie sobie wygodnie oprzeć łokieć. Ja jeszcze siedząc na prawym ok, ale pasażer, który siedziałby na lewym, no to ma ten skraweczek tutaj, żeby oprzeć wygodnie i miękko łokieć. Z tyłu mamy jeszcze trzecią i czwartą strefę klimatyzacji, podgrzewane skrajne siedziska. Szkoda jednej rzeczy, że to środkowe siedzisko nie ma ISOFIX-u, tylko mamy je na skrajnych wyłącznie fotelach, a jak macie na przykład 3 dzieci, to tylko 2 z nich możecie wpiąć w foteliki, bo tam z tyłu też nie ma ISOFIX-ów i tu na przednim fotelu też nie ma ISOFIX-a, więc 2 foteliki z ISOFIX-em, a trzecia osoba bez, jeżeli w foteliku. Zwracam Wam uwagę na jakość wykonania, bo żyjemy w czasach, kiedy naprawdę dużo marek zrezygnowało z jakości na rzecz dochodów, można powiedzieć, albo na rzecz ekologii, tak powiedzmy. To tutaj to jest, zobaczcie, jakie ładne przeszycie, tu mięciutkie. Prawdziwe drewno, gdzie jak tak podrapiecie, to czujecie to usłojenie. To żaden plastik przy Bowersie, no ale 15 koła płacicie za to, żebyście mieli 19 głośników i prawie 2000 watów mocy. Prawdziwa, szczotkowana, przyjemna w dotyku stal. Tu miękko i przyjemnie. Tutaj też to jest, słuchajcie, miękkie. Aż tam głęboko do kieszeni to jest miękki materiał. To jest tylko kawałek plastiku. I to jest plastik. A z przodu drzwi są zrobione jeszcze lepiej, bo poza tym, że wszędzie tu jest miękko, to jeszcze to jest tak jakby inny plastik i wyłożony od środka wykładziną. Więc naprawdę petarda. Tu naprawdę nie ma grama plastiku. No to jest taka część plastikowa. Nawet jeżeli gdzieniegdzie jest ten plastik, tak jak tutaj, widzicie, to jest plastikowe, to jest to taki
Plastik premium. Naprawdę tutaj wyjątkowo do tego plastiku pasuje określenie premium, bo jego struktura, jego mięsistość, on jest wręcz delikatnie sprężysty i wygląda to petarda. Obiecałem, że Wam pokażę fotel z przodu, no i tutaj z tą perforowaną skórą wygląda znacznie lepiej, gdzieniegdzie już widać ślady wygniecenia, ale nawet te wygniecenia, to powiedziałbym, na tej perforowanej skórze dodają, no może nie szlachetności, ale nie wyglądają źle. Same fotele naprawdę ergonomia na najwyższym poziomie. Natomiast my mamy dodatkowo płatną skórę, tak 12 000 złotych kosztuje perforowana, wtedy fotele mają wentylację, ale w podstawie wszystkie wersje mają skórę syntetyczną. I przeczytam Wam, co Volvo o tej skórze syntetycznej pisze. Nordico, bo tak się nazywa, to charakteryzująca się eleganckim wyglądem tapicerka wykonana z materiałów pochodzących z recyklingu i materiałów zawierających elementy pochodzenia biologicznego zebranych w lasach Szwecji i Finlandii. No więc powiem Wam tak, jeżeli kiedyś byliście w Szwecji ze swoją dziewczyną, na przykład kamperem, i w lesie naszło Was na małe barabara, to możliwe, że Wasz materiał biologiczny teraz jest w tej tapicerce. Ewentualnie zrobiono ją z mchu i paproci, też tak może być. Znaczy nie tę w podstawowych wersjach, ale warto, naprawdę warto, bo zobaczcie, firma, która szczyci się ekologizmem, tak to powiedzmy, że wiele rzeczywiście materiałów tutaj jest zrobionych z recyklingu, nadal potrafi stosować w samochodzie prawdziwą skórę na fotelach, dobrej jakości i za to szacun, tak samo jak za podsufitkę i to, z czego zrobiono słupki. To jest Nubuk, tak to nazywają i powiem Wam, że to już jest poziom Rollsa akurat to, a nie nawet jakiś tam BMW, Mercedesów i całej reszty. Nawet jak przejedziecie palcem, to ona zmienia swoją fakturę i strukturę. Zajebista. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, konsolę centralną, to zmiany są delikatne, tak bym powiedział. Cały projekt deski pozostał niezmieniony. To, co zmieniono, to przeprojektowano trochę kratki wentylacyjne, no i wsadzono nowy ekran. Wsadzono to dobre określenie, bo nie pierdzielono się, nie przeprojektowywano deski, tylko wyjęto stary i włożono taki, który wygląda po prostu, jakbyście sobie tutaj umocowali własny tablet. Zabrali sobie z domu i sobie wsadzili tablet po prostu. I to akurat na szczęście bardzo dobrze się trzyma. No wystaje z tej deski. To widać gołym okiem. Natomiast to, co najbardziej się zmieniło, to interfejs oparty na systemie Android Automotive i działa to wreszcie perfekcyjnie. O ile na początku naprawdę można było mieć mnóstwo zastrzeżeń, szczególnie do tego, że wszystko się obsługuje z dotyku, to teraz to jest petarda, jeden z najlepszych systemów multimedialnych. Po pierwsze, możecie sobie tutaj na tym głównym ekranie mieć albo takie w dwóch rządkach kafelki łączone i z telefonem, i z tym, co odtwarzacie, i jeszcze tutaj ikonki. Ale możecie to zmniejszyć, powiększając mapę. Możecie też oczywiście podłączyć Apple CarPlay albo Android Auto, ale po kablu wyłącznie, nie ma bezprzewodowego połączenia, ale wierzcie mi, że nie będziecie tego robili, bo macie tutaj na przykład wszystkie aplikacje, które macie w telefonie. Możecie mieć YouTube'a, możecie mieć Spotify, możecie mieć co sobie zażyczycie tak naprawdę. I dosłownie po 5 minutach będziecie wszystko dobrze wiedzieli, jak tutaj się obsługuje. Bo tutaj mamy te kafelki i tutaj wiadomości, możecie sprawdzić sobie jakość powietrza, bo on ma filtr cząstek PM2,5, ale jak wejdziecie w ekran główny, no to macie też tutaj na przykład Drive Modes, czyli nie musicie już przechodzić przez menu, inne menu do podmenu, żeby wybrać inny tryb jazdy. Co więcej, to wszystko jest świetnie opisane. Tryb jazdy, proszę bardzo. 4 tryby, 5 trybów jazdy. Hybrid Power, Pure Offroad, AWD. Tryb akumulatora, albo auto, albo podtrzymanie, albo ładowanie. Możecie sobie włączyć, wyłączyć toczenie, o tym opowiem Wam później. Opór kierownicy, po prostu w banalny sposób wchodzicie w ustawienia. Tutaj jak klikniecie sobie ikonkę samochodu, to proszę, macie na przykład składanie zagłówków z tyłu i już są złożone. Bardzo intuicyjne, bardzo. Więcej ustawień, jak ładnie opisane, czytelne, w kafelkach. Oprócz tego jeszcze wizualizacje mają. Wow! Naprawdę wow. Temperatury jak się ustawia w ten sposób, no to mogło, tu akurat panel klimatyzacji mógłby być. Tu nie narzekałbym, jakby był prawdziwy panel klimatyzacji. Duże, naprawdę duże, pozytywne zaskoczenie, jeżeli chodzi o zmiany tutaj. W naszej wersji jeszcze mamy masażyk fotela. Żeby go włączyć, wystarczy pstryknąć tutaj
takie pokrętło na fotelu i wtedy włączacie sobie masażyk. Po pewnym czasie, chyba po 20 minutach się automatycznie wyłącza. Regulacja podparcia boczków, regulacja podparcia lędźwiowego, regulacja nawet elektryczna tutaj wydłużenia podparcia pod uda i sam fotel petarda, jeżeli chodzi o ergonomię. Volvo robi absolutnie najlepsze fotele według mnie na rynku, bo jest tak, że ja przejeżdżam w nim 1000 km, wysiadam i absolutnie nic kompletnie mnie nie boli. Z fizycznych przycisków niewiele tutaj zostało, bo w zasadzie światła awaryjne, odszranianie tylnej i przedniej szyby, no i oczywiście pokrętło głośności, pauza, przewinięcie piosenki do przodu albo do tyłu. Cyfrowe zegary bardzo mi się podobają, bo są minimalistyczne, nie mają miliona wzorów, nie ustawiacie w tu tego, tamtego, siamtego, ale to, co mają fajnego, to mapę. I ta mapa naprawdę rewelacyjnie działa, bo zobaczcie, robicie tylko tak, tak. Znajdź jakąś pizzerię w pobliżu. Oto znalezione wyniki na Twojej trasie dla zapytania znajdź. Rozpoczynacie prowadzenie i od razu wyświetla Wam tutaj to prowadzenie razem z korkami ze wszystkim na tej centralnej mapce tutaj. Rewelacja! Do tego ma Google Asystanta. Jaki był wynik meczu ostatniego FC Barcelony z Realem Madryt? Na stronie sport.tvp.pl jest napisane: koniec. Barcelona wygrywa z Realem Madryt 5-2. Barcelona ma superpuchar Hiszpanii. Kylian Mbappé oddał strzał z bliskiej odległości. Rozumiecie? Asystentowi Google zadajecie pytania i działa tak jak ten w smartfonie albo w komputerze. Po prostu Wam odpowiada. To teraz czekam naprawdę już na... A może to jest już możliwe i tylko o tym nie wiem. Na takie aplikacje tutaj, gdzie będziecie mogli tylko wcisnąć tego asystenta Google i powiedzieć: otwórz bramę w domu, bo wjeżdżam. Żeby to zrobić, musisz się zalogować na swoje konto Google. Gdy będziesz w bezpiecznym miejscu, przeczytaj powiadomienie wyjaśniające, jak się... I to jest prawdziwy game changer. Naprawdę, wreszcie dopracowano ten Android Automotive tak, że chciałbym go mieć w swoim samochodzie. I w każdym innym aucie powinien być obowiązkowo, bo wreszcie jest intuicyjny w obsłudze, prosty i do tego przydatny. Przede wszystkim, nawet ten asystent Google. Przeprojektowano, tak jak mówiłem, konsolę środkową tutaj. Tu jest ładowarka indukcyjna, ponoć jedna z najszybszych na rynku i nie nagrzewa telefonu, choć nie widzę, żeby miała tutaj jakiś system niezależnego chłodzenia. To drewienko przyjemne, tutaj ten materiał przed pasażerem. Nawet to jest mięciutkie i to jest mięciutkie. To jest kawałeczek jeden plastiku, też bardzo dobrej jakości. I tutaj drugi. Cała reszta to są przyjemne materiały, nawet tutaj boki konsoli środkowej. Tu drewienko, roletka. Uchwyt oni twierdzą, że na 3 tak naprawdę kubeczki, szklaneczki, buteleczki, puszeczki, bo tu jeden, tu drugi, tu trzeci, ale na przykład jeżeli nie ładujecie ładowarki indukcyjnie, to nawet znalazło się miejsce na telefon, żebyście mogli go sobie wsunąć, więc jest idealnie. Podłokietnik nie za głęboki przez to, że tutaj mamy ten akumulator, o którym Wam wspominałem, ale ma 2 gniazda USB-C, gniazdo zapalniczki i parę pierdół tam się zmieści, też obity przyjemnym materiałem i wyłożony taką specjalną gumą, którą można wyjąć i wyczyścić. Tak jak mówię, pod względem praktyczności, użyteczności tego wnętrza, tego jak ono wygląda, jakie ma materiały zastosowane, mega szacun. 11 lat ma ten samochód i jest lepiej zrobiony, z lepszych materiałów, porządniej zmontowany i przyjemniejszy w odbiorze niż większość współczesnych, porównywalnych samochodów. To, co przy okazji liftingu jeszcze zmieniono, to słuchajcie, kamery, które są znacznie lepszej jakości w tym momencie, 360 stopni w naszym wydaniu, no i faktycznie naprawdę działają nieźle. Tutaj macie rzut 360 stopni, możecie sobie podglądać na boki, możecie wziąć sobie samochód właśnie rzut z góry na całym ekranie i działa to naprawdę sprawnie i dobrze. I ładnie wygląda. I nawet ten obraz jest czytelny nocą i nawet tylna kamera może mieć spryskiwacz, więc wtedy już jest w ogóle super. Domyślnie, jak ruszacie XT90 po odpaleniu jest w trybie elektrycznym, no chyba że macie rozładowany akumulator. I w tym trybie elektrycznym, tak jak mówiliśmy, no zależnie od warunków, przejeżdżacie 50-60 km zimą do nawet 80, a podobno są i tacy co 90 w mieście, ale nie wiem jak oni jeżdżą tym pluginem, bo ta bateria tej użytecznej pojemności ma 15 kWh, czyli tej pozwalającej Wam jechać na samym prądzie, ale oczywiście nigdy nie rozładowuje się do końca, ponieważ zostaje
pozostaje w niej trochę energii. Mało tego, jak tę energię pozostałą, czyli te prawie 5 kWh traci, no to też ją sobie doładowuje z silnika spalinowego, ale też przy hamowaniu na przykład. I to hamowanie może odbywać się tutaj na kilka sposobów, bo teraz jadę w trybie D, zdejmuję nogę z pedału gazu i samochód się toczy. Toczy bezwładnie, jakby był na biegu jałowym. Natomiast jak wrzucę sobie skrzynię w B, to włącza mi się rekuperacja. I rekuperacja jest rewelacyjna. To już jest w zasadzie taka jazda one pedal, ponieważ zdejmuję nogę z pedału gazu i auto zaczyna samo zwalniać, aż do zatrzymania. Jeżeli Wam się nie podoba to, że do zatrzymania, to tutaj sobie włączacie toczenie i teraz będzie hamował rekuperacyjnie też mocno, jak zdejmiecie nogę z pedału gazu, ale w momencie, kiedy będzie jechał te 3-4 na godzinę, to już każe Wam wcisnąć hamulec, to Wy macie dbać o to, żeby on się zatrzymał. I też to działa w ten sposób, że na przykład zatrzymujemy się, zdejmujemy nogę z pedału hamulca i on toczy się tak jak auto na automacie. Nie? Bo teraz jeszcze mam holda. Tak? Rozumiecie? Tak jak auto na automacie. Puszczacie hamulec, on się toczy. A jak to wciśniecie, to zdejmujecie nogę z pedału hamulca i on się nie toczy. A jednocześnie macie też hold, czyli takie podtrzymanie, żeby nie toczył się. Więc możliwości programowania go naprawdę jest sporo. No i tak, mamy wersję z pneumatyką. I faktycznie ta pneumatyka genialnie wybiera nierówności. Słyszycie? Przekroczenie prędkości. Wiecie, jak się wyłącza je w bezpiecznym Volvo? Już. I już nie ma tego irytującego dźwięku. Jednym klawiszem. To w niektórych samochodach to trzeba się nagrzebać w menu 10 minut, patrzeć gdzieś, być skupionym albo w ekranie, albo tam w zegarach i grzebać, aż się nie wyłączy. Wracając do zawieszenia, świetna jest ta pneumatyka. Wydaje mi się, że lepsza, bardziej dopracowana niż w poprzednim, czym przedliftowym, tak powiedzmy, XC90. I rzeczywiście wpłynęła z jednej strony na komfort jazdy, a z drugiej strony na prowadzenie samochodu. Te zmiany w wahaczach, zmiany w układzie kierowniczym, które tutaj wprowadzono, spowodowały, że wreszcie ten samochód zaczął się prowadzić. Bo poprzednie XC90 było mocno gumowate, tak bym powiedział. Przechylało się w zakrętach, mało czuły ten układ kierowniczy, taki jak w Jeepie Wranglerze, tak bym powiedział. Niewiele tam się działo, jak kręciliście kierownicą. Teraz on jest bardziej czujny. Sam samochód sprawia wrażenie bardziej zwartego. Troszkę może ucierpiał na tym komfort w momencie przejeżdżania przez poprzeczne nierówności, na przykład śpiącego policjanta. Wtedy czujecie, jak gdzieś coś tam dobije. Natomiast generalnie, jak jedziecie nim po gorszej jakości drodze, czy po asfalcie, nie robi mu to żadnej różnicy. Cały czas pewnie bardzo się prowadzi. I szczególnie czuć to przy wyższych prędkościach, na przykład na autostradzie czy drodze ekspresowej przy szybciej pokonywanych zakrętach. Oczywiście, na przykład do takiego BMW X5 sporo nadal XC90 brakuje pod względem prowadzenia. No, ale to nie jest auto o sportowym charakterze, tak jak X5, chociaż jeżeli o osiągi chodzi, to kto wie, czy nie nawiązywałaby z X5 i to niejedną rywalizacji. To jak równy z równym. Dzień dobry. Jesteśmy z programu I'm Sorry. Przepraszam, w tym miejscu muszę wyprostować pewien błąd. Mianowicie powiedziałem na początku, że domyślnie jest w trybie elektrycznym. Właśnie nie. Domyślnie zawsze jak uruchamiacie XC90 jest w trybie hybrydowym. Tak jak teraz. Poczuła nagle, że mocniej dodałem jej gazu i teraz sugeruje się tym faktem i nie wyłączyła jeszcze silnika spalinowego. Tutaj sugeruje to ta kropelka. Widzicie, ona jest równiutko na tej kresce, gdzie jest moc i gdzie jest odzysk. Tutaj samochód w tym trybie hybrydowym, kiedy mam naładowany akumulator, sam sobie decyduje, kiedy jedzie na elektryce, a kiedy używa napędu mieszanego, czyli włącza też silnik spalinowy. No więc teraz mam spalinowy silnik włączony, skrzynia biegów 8-biegowa, zmienia te przełożenia, jest to wyraźnie czuć. Mogę sobie w tym trybie hybrydowym ustawić na przykład zatrzym
A zatrzym to znaczy nie zatrzym samochód, tylko zatrzymaj poziom energii w akumulatorze na tym poziomie, który mam teraz. Czyli mam 45 km, jak włączyłem ten tryb, to auto będzie jechało w trybie hybrydowym i doładowywało i rozładowywało akumulator, korzystało z silnika elektrycznego w taki sposób, żeby ten zasięg pozostał niezmieniony, czyli żeby cały czas utrzymać ten sam poziom naładowania baterii. Ale mamy też tryb ładowania, czyli w momencie, kiedy jedziemy, nie mamy energii w akumulatorze, a wiemy, że nam się przyda na przykład później do jazdy po mieście, to możemy podładować. Z moich doświadczeń wynika, że każdych przejechanych 100 km w trybie ładowania daje nam dodatkowo energię na około 30 km. To znaczy, że 100 km przejeżdżacie na przykład pomiędzy dwoma miastami, dojeżdżacie i macie 30 km z elektryki, tylko wtedy trzeba liczyć się z wyższym zużyciem paliwa, o jakieś 2 litry średnio na 100 km. Tryb auto, no to tak jak mówiłem, decyduje sobie sam samochód, kiedy jedzie na elektryce, a kiedy jedzie na silniku spalinowym. Jak jedziecie w hybrydzie, to łatwo też kontrolować gazem, kiedy włącza nam się elektryk, a kiedy silnik spalinowy, bo zobaczcie, teraz ta kropelka powędrowała wyżej i do momentu, dopóki wskazówka ta nie przekroczy tej kropelki, to jadę w elektryce. Mocniej wcisnę pedał gazu i już włączył sobie silnik spalinowy. Tryb power, no to wiadomo, włączył nam już się w ogóle silnik spalinowy, jest obrotomierz, nawet jak zdejmę nogę z pedału gazu, to ten silnik spalinowy się nie wyłącza, a to po to, żebyśmy mogli w każdym momencie wcisnąć pedał gazu w podłogę i wykorzystać pełne 455 koni i 709 Nm. Jak wskoczę sobie w tryb pure, to zobaczcie, co się stało. Na sam szczyt powędrowała kropelka, zniknęła i teraz do momentu, kiedy nie zrobię kickdownu, samochód jedzie wyłącznie w trybie elektrycznym. Nie włączę kompletnie silnika spalinowego. Dopiero jak zrobię kickdown, co zaraz zrobię, uwaga, proszę, to od razu wszedł w tryb hybrydowy i włączył silnik spalinowy. I tutaj, jak jedziecie w elektrycznym trybie, to chwilę zajmuje mu włączenie tego silnika, zapięcie skrzyni biegów i on wchodzi w tryb hybrydowy, nie wraca do trybu elektrycznego, więc znowu musicie Pure sobie uruchomić tutaj w trybach jazdy. Natomiast w tym Purze, czyli w przyjeździe typowo elektrycznej, ma jeszcze jedną zaletę. Ponieważ silnik elektryczny nie jest w żaden sposób połączony tutaj z silnikiem spalinowym ani skrzynią biegów, to nie zmienia przełożeń. W wielu pluginach jest tak, że nawet jak jedziecie tylko na elektryce, to ten elektryczny silnik współpracuje ze skrzynią i czujecie zmianę przełożeń. W dodatku ona jest dosyć powolna, bo skrzynia jest przystosowana i programowo, i konstrukcyjnie do obsługi silnika spalinowego, a jak ma obsłużyć silnik elektryczny, to robi to wolniej. A tutaj nie ma żadnych przełożeń, bo teraz jadę tylko na tylnym napędzie, tam jest jeden silnik elektryczny, nie ma żadnej skrzyni biegów, więc jedzie się w trybie elektrycznym jak samochodem elektrycznym. I to jest duży plus. Macie zatem tak naprawdę prawdziwe auto elektryczne, tak można powiedzieć, może nie o spektakularnych osiągach, ale wystarczająco dynamiczne, żeby jeździć nim po mieście i jednocześnie macie auto hybrydowe, kiedy chcecie albo pozapierdzielać, albo pojechać dalej i je zatankować i wtedy całkiem dobrze ten cały układ działa ze skrzynią 8-stopniową. Natomiast ten napęd na 4 koła ma też swoje wady, tak skonstruowany. Fakt, że tam jest słabszy elektryk i to ponad dwukrotnie słabszy niż silnik z przodu, oznacza, że nawet na prostej drodze przy mocniejszym przyspieszaniu potrafią zabuksować Wam przednie koła. W zakrętach, jak nim jedziecie, bo jest ślisko, bo jest śnieg, to też nie macie takiej pewności jak przy napędzie Quattro czy X-Drive albo Firmatic. Bo tam na przykład przy X-Drive albo przy Quattro, wjeżdżając w jakiś zakręt, no to jeszcze dodajecie w nim trochę gazu po to, żeby Was wyprowadził tyłeczek, żeby Was delikatnie zarzuciło, a przy tym macie banana na twarzy. Tutaj absolutnie jest inaczej. Mianowicie tak, że jak macie wjechać w jakiś ośnieżony zakręt, bo jest na przykład błoto pośniegowe, to zdejmujecie nogę z pedału gazu, bo wiecie, że jak dodacie trochę gazu, to auto stanie się podsterowne bardzo. Więc nie macie tutaj banana na twarzy absolutnie. Raczej macie kakao w spodniach. Tak, taka jest dokładnie różnica pomiędzy tym napędem, a napędami klasycznymi X-Drive czy Quattro. I to trzeba głośno i wyraźnie powiedzieć. Teraz powiecie tak, no fajnie, super, zasięg na elektryce spoko, no ale jak się rozładuje ten elektryk, to przecież to będzie paliło jak smok. No tak, a o co chodzi? Dramatu nie ma, ale świetnie też nie jest.
bo z moich doświadczeń wynika, że jazda 120-130 km na godzinę przy rozładowanym akumulatorze, ekspresówką, autostradą stabilna, bez hamowań, bez przyspieszeń, to jest około 10 litrów paliwa. Jak jedziecie 140-150, to jest już 11-12 litrów paliwa. Lepiej to wygląda znacznie w mieście, bo spokojnie w 6-7 litrach się zamykacie przy tej hybrydzie, no bo tutaj elektryka ma więcej do powiedzenia. Na bocznych drogach też to będzie około 7 litrów. Ja jeżdżąc tak mieszanie, jak przez 100 km nie naładowałem celowo akumulatora, pokręciłem się do Warszawy, z powrotem po Grodzisku, po Warszawie, bocznymi drogami, to miałem średnią na poziomie 9,2, 9,3. Jak się ma plugina, to trzeba pamiętać o tym, że ładujemy go codziennie, jeździmy nim na prądzie, bo to jest najtańsze. Dopiero w momencie, kiedy chcemy pojechać gdzieś dalej, korzystamy z napędu hybrydowego. I owszem, może wtedy palimy 11-12 litrów, ale w cyklu całego roku, jak weźmiemy go pod uwagę, no to jest to niewielki wydatek, nawet jak przejedziemy w trybie hybrydowym, nie wiem, 5000 km rocznie, a 10 000 w trybie elektrycznym, na przykład, jeżeli takie proporcje mamy zachowane. No dobrze, to teraz najpierw sprawdzimy przyspieszenie od 0 do 100 w trybie elektrycznym. Rzadko który producent to podaje, a to przecież istotny parametr, bo jak kupujecie pchewa, no to chcecie wiedzieć, że na samym prądzie będziecie wystarczająco dynamiczni, żeby nie być zawali drogą, po prostu. Kiedyś Volvo nie potrafiło w pchewy, w pluginy. Przyspieszenie do setki to było ponad 20 sekund. Teraz mamy 145 koni, około 300 Nm, więc powinno być znacznie lepiej. Do kickdownu nie dalej i cyk. Ruszenie jest takie spokojne, tak bym powiedział, a dopiero potem nabiera takiego wigoru, ale już jedzie 70 na godzinę. Nie robić kickdownu, tylko o. 14,2 sekundy. 14,2 to zdecydowanie akceptowalny czas. To teraz pozostaje nam sprawdzenie go w nieco innym trybie. W trybie Power. Tryb Power oznacza, że mamy teraz pełne 455 koni, 709 Nm pod stopą i powinniśmy setkę zrobić w 5,4, bo tyle podaje producent. To co? Oj kurna, jego się nie da normalnie zrobić mu launch control, ponieważ nawet wbicie lewej nogi w pedał gazu maksymalne, o teraz się udało, dobra, to jedziemy jak się udało. Ale trzeba ją naprawdę tam solidnie, ależ jaki on jest szybki! Ile mówiłem, że 5,4? No to zobaczcie, warunki drogowe takie są, jakie są. Mokro jest troszkę nawet takiego śnieżku jeszcze przypruszone i zrobiliśmy za pierwszym razem 5,46. Chciałbym powiedzieć coś krytycznego o tym aucie. Tak definitywnie krytycznego, żebyście znowu nie pisali w komentarzach, że no, zapłacone, że powinno być oznaczone, materiał promocyjny. Natomiast prawda jest taka, dla jednych smutna, dla innych wesoła. To jest po prostu bardzo udany samochód, bardzo dojrzała konstrukcja. W ramach tego liftingu, bo trzeba głośno i otwarcie powiedzieć, to nie jest nowe Volvo XC90. To jest Volvo XC90 po liftingu i to wcale nie gruntownym. Ma nowy ekran, nowe zawieszenie, zmodernizowane zawieszenie. Nowy interfejs, trochę nowych materiałów, delikatnie przeprojektowane kratki wentylacyjne, konsolę środkową. A właśnie przy okazji o niej mogę coś złego o niej powiedzieć. Zastosowano tutaj akurat na niej nowy materiał na podłokietniku i to nie jest fajny materiał. Nie wiem, czemu nie zrobiono jej z takiego materiału, jak tutaj na boczkach na przykład mamy. Tylko ten materiał jest po prostu kiepski w odbiorze, dosyć twardy jest tutaj w tym miejscu i tak gumę przypomina mi, tak bym powiedział. Widzicie, znalazłem coś, skrytykowałem, to już nie muszę pisać, że to materiał promocyjny. To super, to dzięki bardzo. Nowe reflektory ma z przodu, nową atrapę grilla i to w zasadzie tyle, to jest gruntowny, nawet nie gruntowny, to jest po prostu facelifting, więc to nie jest Volvo XC90, ale to jest bardzo dojrzała konstrukcja. Najbardziej w tej konstrukcji podoba
podoba mi się przestronność wnętrza, bo rzadko które auto, rzadko który SUV 7-osobowy o długości poniżej 5 metrów może poszczycić się tym, że tam w trzecim rzędzie siedzeń naprawdę jest trochę tego miejsca i na nogi, a już dla pasażerów 1,70 m czy tam 1,60 m dzieciaków to mogą jechać i w długie trasy i oprócz tego jeszcze w bagażniku jest miejsce na kilka kabinówek. Z tyłu kanapa nie można mieć do niej żadnych zastrzeżeń, owszem, nie ma tam miejsca na nogi dla wysokich pasażerów jak ja, tyle co na przykład w Audi Q7, ale jest go wystarczająco. Jakość wykonania, kolejna rzecz. Naprawdę nowe samochody są coraz badziewniej robione, a tutaj mamy prawdziwe drewno, prawdziwą skórę. No, jest minimalistycznie, ale estetycznie i jakościowo. Świetnie grający Bowers. Poprawiło się wyciszenie rzeczywiście auta, bo ja jeździłem nim w tamtej poprzedniej wersji i D5 i T8 i narzekałem na większe szumy powietrza, choćby przy większych prędkościach. Tutaj nic takiego nie występuje. Nim się jedzie przy 120, 140, przy tych takich autostradowych prędkościach bardzo komfortowo, jeżeli chodzi o doznania akustyczne. Do tego ma świetnie działający napęd PHEV. Z jednej strony jeździcie nim jak elektrykiem, z drugiej strony możecie jeździć jak hybrydą i to szybką hybrydą, bo jak pokazaliśmy robi setkę w niecałe 5,5 sekundy. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, z prowadzenia i z zawieszenia, to są lepsze niż w poprzedniku. To rzeczywiście też udoskonalono, bo samochód prowadzi się pewniej, bezpieczniej, mniej się buja. Tak jak powiedziałem, nie jest to nadal poziom X5, ale jest to już bardzo dobry poziom w tej klasie. Jeżeli oczekujecie od auta sportowych doznań, poza przyspieszeniem, czyli tym, że na przykład jak spadnie śnieg, to wsiądziecie, odepniecie sobie wszystkie systemy kontroli trakcji i się pobawicie, nie, to nie jest zdecydowanie ten adres. Tutaj nawet nie wyłączycie kontroli trakcji. Tutaj ten silnik elektryczny i konstrukcja tego napędu na 4 koła eAWD powoduje, że przed zakrętem zwalniacie na śniegu, a nie dodajecie gazu. I tego musicie być świadomi, że to nie jest auto dla tych, którzy lubią czerpać maksimum przyjemności i radości, choćby z zimy na parkingu pod marketem. Niestety, i mówię to z bólem serca, zrobiło się drogo, bo o ile XC90 poprzednia wydawała mi się racjonalnie wyceniona na tle konkurencji, to teraz do niej dobiła. Wersja B5, przepraszam, ta spalinowa wyjściowo kosztuje 330 000 złotych, plug-in jest od niej droższy o 50 000 złotych, co już nam robi 380 000 złotych i co więcej, to jest wersja wtedy podstawowa, czyli Core i w tym Core brakuje Wam wielu fajnych elementów, więc dobrze byłoby wziąć Plusa. Plus jest droższy tam o kilkadziesiąt tysięcy złotych. Nasz, który ma head-up display i parę innych bajerów, to kolejne tysiące złotych. Jak dorzucicie sobie Bowersa, jak dorzucicie sobie te fajne fotele z wentylacją, masażyk, to zamyka Wam się rachunek kwotą przekraczającą 500 000 złotych. Pół bańki. Boli, ale takie czasy mamy. Niemniej jestem daleki od stwierdzenia, że to auto jest niewarte tych pieniędzy, bo naprawdę reprezentuje sobą bardzo wysoki poziom i sam, biorąc je do testów, absolutnie się nie spodziewałem, że będę jeździł 11-letnim dojrzałym autem, które dzisiaj tak samo bardzo mi się podoba, jak podobało mi się 11 lat temu, jeżeli chodzi o estetykę, o użyte materiały, o stronę wizualną, o przestronność. Ten samochód się nie zestarzał i to jest najlepsze. Ten samochód zajebiście dojrzał i dobrze mu to zrobiło.